Karena banyak sekali teman-teman yang belum tahu prosesnya pemindahan telur di mesin penetas ke media tanpa menggunakan listrik itu seperti apa. Oke, hari ini teman-teman bisa lihat dan bisa saksikan bersama-sama bahwa pemindahan telur dari media mesin penetas ke media tanpa listrik ini kita lakukan seperti ini. Kita siapkan dulu tempatnya dan teman-teman bisa lihat seperti ini. Di atasnya kita taruh seperti ini. Oke, nah kalau sudah siap seperti ini teman-teman bisa, nah cukup kita pakai kain saja. Teman-teman bisa lihat ini cukup kita pakai kain saja, saudaraku. Tetap semangat. Oke. Nah, kalau tempatnya sudah siap seperti ini teman-teman, tinggal kita pindahkan saja telurnya. Sekali lagi, telur yang kita pindahkan ini usianya 12 hari di mesin penetas. Hari ini usianya 12 hari, kita pindahkan ke media tanpa listrik. Teman-teman bisa lihat nanti prosesnya seperti apa dan bagaimana caranya, teman-teman bisa lihat. Oke, kalau ada yang irit, ngapain teman-teman pakai yang mahal? Nah, kita atur saja telurnya pelan-pelan saja agar tidak ada yang pecah. Oke, seperti ini. Nah, oke, telurnya sudah selesai, tinggal kita tutup kain pakai kain. Nah, untuk atasnya kita tutup seperti ini, saudaraku, agar panas telur tidak keluar kemana-mana. Jadi telurnya harus kita tutup. Nah, seperti ini telurnya harus kita tutup. Teman-teman bisa lihat prosesnya seperti apa dan bagaimana. Oke, kita langsung masukkan saja telurnya yang sudah kita pindahkan dan kita tutup ini ke tempat yang tidak memakai listrik. Nah, seperti ini prosesnya.